Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ma ba'd. Hadirin wal hadirat yang kinamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pammase marajana Puang Allah Ta'ala, kemani mukki sipada nawariang umuru malampe, adisingeng, awatangeng, makkotoro pe mateppe. Sehingga topada engkasi mahadirekiwi pengubbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat maghrib, dan alhamdulillah bisa ditunaikan secara berjamaah. Mamagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirekketta ri masigi e papole parentana, engka itu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Makkotoro pemeng salama nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai panutan kita semua fi dunia wal akhirah, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Ri lalenna atuo-tuongetta yewe, tentu pada engka maneng ro masalata. Engka maneng sussata. Nekia idi agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, idi agama sellengnge, 14 abad yang lalu, napagguruki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda de gaga wedding yonroi mappasanre selesaikangngi masalae, kecuali ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Siaga eganna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala, ketika tertimpa musibah, ada masalah, semuanya kembalikan kepada Allah. Dan itu bisa menjadi contoh buat kita semua. Ale malebbi'na Nabitta, dari sekian banyak masalah yang dihadapi, tantangan oleh ale malebbi'na Nabitta, luar biasa. Naiyakia siagai riwayat sini tomatoa malebbi kengke hadire, ale malebbi'na Nabitta napalisu manengngi, napasanrei ri ale malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk masalah yang dihadapi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilontari oleh kaum Taif. Tentunya ale malebbi'na Nabitta wettuero malewa riengkalinga, millau doangngi ri Puang Allah Ta'ala. Aga paddoangenna, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." E Puang, tarengngi kasi petunjuk, demiro nisseng. Artinya, iyaro paddoangenna Nabitta, de gaga monri millau petunjuk selainna ale malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di sebenarnya sellengnge kuat itu perasaatta. Iya, nasaba magai assaleng maccamukki mappalisu ri Puang Allah Ta'ala, ya, insya Allah. Dari sekian banyak masalah yang ipalisu mo ri Puang Allah Ta'ala, samanna tennangi pappeneddingnge. Samanna matedde'i sedding iyaro kekuatangnge, iya ko ipalisuni ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika hamba mengangkat tangan dan Allah turun tangan, maka insya Allah, iya ko Puang Allah Ta'ala meselesaikangi, tidak ada masalah yang tidak terselesaikan narekko Puang Allah Ta'ala na alena turun tangan. Iya. Termasuk ale malebbi'na Nabi Ibrahim alaihi salam. Sebenarnya riwayat-riwayat engkaero kejadian ri sesena ale malebbi'na Nabi Ibrahim. Ya. Malewa rengkalinga makkeda Nabi Ibrahim wettunna melo itunu api, ya, dempere tama ri apie, ya, engkai malaikat Jibril makkeda, "Ibrahim, Kega pada ko lariakki. Iya, bara de naddemperekki te tama pi. Iya. Makkeda magi nengka mulariangnga. Nasaba de naseng natuno ko tau. Kada aja na, agi-agi napuelo Puang Allah Ta'ala. Makkedasi Jibrilu, ke pale pada ko panonnoi bosie. Barekkuammengngi napedde apie, na de nanre ko api. Makkeda Nabi Ibrahim, kenroki melo millau tulung nanonno bosie. Nakkeda, iko ka Puang Allah Ta'ala. Kada de utana-tanaki mitu aleku matu. Iyapa. Makukuewe agi-agi napuelo Puang Allah Ta'ala ko iya. Pada akhirnya, leppai alena Nabi, malaikat Jibril, wettunna nayaddempereng tama ri lalenna apie, sining tomatoa malebbi kengke hadere di api yang berkobar ini, aga naseng ale malebbi'na Nabi Ibrahim ri lalenna api mallumpae, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Cuku'ni naseng Puang Allah Ta'ala mancaji pattulu ri seseku. Onro teddenna ro keyakinanna alena Nabi Ibrahim. Cukup membaca, ya, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Cuku'ni naseng Puang Allah Ta'ala mancaji pattulu ri seseku, ya. Maka api dengan segera yang sifatnya membakar, api yang sifatnya panas, niki Puang Allah Ta'ala pun melo, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Ya, Puang Allah Ta'ala makkeda bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya, acekke ko api passalama Nabi Ibrahim alaihi salam. Ya. Jadi namo api weddingngi mattunu, iya ko Puangnge makkeda aja makkanre. Api sifatna mapella, neki Puangnge makkeda macekkeki, maka macekkei. Nah, pada akhirnya apa? Ale malebbina Nabi Ibrahim tidak terbakar oleh api, namo sidde bulu-bulunna. De'to gaga nanre api nasaba magai elona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ena seddi mancaji gambaran di maneng. Maka dia kongka masalata, insya Allah de gaga cau iyako ipasanre ko Puang Allah Ta'ala dengan ucapan hasbunallah wa ni'mal wakil. Iya to nappagguruangan ri gurutta narekko billai, pareppai. Ya, tania itu makkeda, tania. Selle-selle te massemmeng yakko pareppai, billai, ai. Engka naga lepai yase'na limana nappa nataro ko serre'na. Jadi sekadar niga pammula iyaro jama-jamangnge. Massemmengngi magairo. Ya. Engka nacerita alena gurutta. Engka seddi panrita sining tomatoa malebbi kengke hadere, laroi ri lapangangnge. Tengngana lapangangnge nola. Dan pada waktu itu banyak orang yang menyaksikan. Nero wettue, wettu pareppai, wettu billai. Naita-itai tau iyaro pareppae, okko bawa yase'na ulunna ro gurutta ro, satu ulama itu. Iya. Na iyakiro anre gurutta nangnge wettunna lalo ri tengngana lapangangnge, naita maneng tau iyaro nangnge pareppae yase'na ulunna gurutta ro. Naikero gurutta dega marigaga. Gangkanna ro gurutta katulung okko jamaah e makkedai gurutta, "Aga ro tabaca yakko pareppai? Aga ro tabaca ko billai?" Nanite-ite tau billai yase'na ulutta na deki ga marigaga. Aga naseng gurutta ro, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Ya. Ini pembelajaran besar. Ya, iyatu billai wedding naunu tauwe, wedding napakkanre api dan sebagainya. Neke Puang Allah Ta'ala pun nelo nasaba angkatanna, insya Allah. Ya, jadi di sini teman-teman bikin ki hadere ajaran agamata di luar biasa. Hanya dengan ucapan, hanya dengan doa, weddingngi matedde iyaro keyakinan ri Puang Allah Ta'ala, weddingngi nassabari de to galisa, weddingngi nassabari matedde iyaro perasaatta ro. Nasaba magai, yakingngi makkeda segalanya akan terselesaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini luar biasa. Masih banyak yang lain nabi-nabinya Allah, termasuk Nabi Yunus alaihi salam. Iya. Nabi Yunus wettunna riemma balewe, kira-kira ya ko meloki mappikkiri ko nemmaki bale. Nekia ro balewe Puang Allah Ta'ala mato pancajiwi. Nabi Yunus atanna Puang Allah Ta'ala. Nekia ro atanna Puang Allah Ta'ala, mappasanrei, mappalisu ri Puangnge, "La ilaha illa anta. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Iya. Dari sekian banyak tes, hasbunallah, la ilaha illa anta, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Ini semua larinya arahnya kepada Allah. Iya. Iyana tu kanja'na sini tu matoa bikin kadiri. Idi tu malewa elo maringkalinga. Apa iyana makuttu tu maringkalinga. Dettoni paddissengengnge, dettoni gateppa. Iyana tu namarommo mega rupanna puanna tauwe. Napancaji puanni batue, napancaji puanni aju-kajungnge, napancaji puanni posi bolana. Iye. Maladde angingnge makkadoko posi bolana. Iya ko luttu bolamu napasi luttu rako iya tu. Itu. Ini penting sini tu mutabi supaya apa? Simata iyaro ati iyaro, iya nengka masalata de gaga cekku simata mappalisu ki ri Puang Allah Ta'ala. Makanya tungka-tungka sempajatta, setiap rakaat itu tak boleh alpa suratul Fatihah. Kecuali dalam keadaan masbuk. Kecuali dalam keadaan masbuk. Neke selama yang sini tu mutau bikin kiadire, setiap rakaat itu mestinya orang yang tak membaca Fatihah setiap rakaat maka dianggap salatnya tidak sah. Di dalam Fatihah itu ada ucapan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Supaya itu napakkassa atitta Puang Allah Ta'ala. Makanya tungka rakanna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi musuh popo digalengi. Iya, supaya itu rimakkassa atitta iyewe. Puraki massempajang ke masalah depo, idi musompa, idi tomi wonri milo tulu digagalengi. Nah, iya makkukkewe hadirin wal hadirat engkena masih Puang Allah Ta'ala. Keadaan sekarang ini, iya nadena matedde teppa e marommo te mali makkukkewe. Iya. Sipangessi-pangessi tau melo sogi. Coba. Na kapan na ero namelo nate sogi? Iya. Natadde toni teppa e. Ini sembarang nagoreng, sembarang cara napagoreng, yang penting nasa sogi ka. Ini bahaya. Jadi ada orang hanya ingin kaya sampai harus berubah akidah. Ada orang hanya ingin sembuh dari penyakitnya sampai harus berubah akidah. Ako mattaungenni te malasa. Iya. Niki engka sigambaran nabbarenna Nabi Ayub alaihissalam. Iya, Nabinna Puang Allah Ta'ala. Engka makkeda 18 taunna malasa Nabi Ayub. Sampai iyaro lalena ro penno ula. Saya kira sering diceritakan oleh guru-guru kita yang ceramah. Tania cerita tu maka sini tu tau bikin kadiri makkeda, penno ula ero sampai pakkampongnge, nasuro medde kasi Nabi Ayub. Lollo bene, salai kampong ale lakkimu made, makebbong-kebbong ko makebbong kampongnge. Iya. Neke gangkanna ero bene Nabi Ayub, napulangi lakkenna makkeda, de gaji nawedding lo ri Puang Allah Ta'ala. Na to madisi na nabinna ki jitu Puang Allah Ta'ala. Iya. Neke aga jawaban Nabi Ayub, naseng metta mopi madisingngi na iye malasae. Magi naseng melo maddareke. Iya metto je tu idi tauwe romoki ki maddareke ko tuli de naingerangi ro manyamengnge. Tuli mero sussae. Pada me pabbalu e. Iya mitu namaromo maddareke pabbalu e ko nalupe ro, nalupe wettuna mega lapangalli. Ko tuli mero cedde nasawe nappa na cedde lapangalli. Manengka makkui te. Padahal yang matolo pau nasa, nappa na cedde je lapangalli berarti pura mo mega. Tapi nakenna mero ningerang wettu ero cedde ji megangngi darekena. Iya. Makko tu to pansakkae. To melo massidekka. Ina tu mutiri tetangga melo melo tabbariang, maddareke kitu nasawe pakanjaki paringerang mamure. Tania anu cedde itu mabbariang. Apa turiru ni turi melo nabbariang, de nasoro tangnga iro monroe. 10 karung, yalle sitengnga karung. Iya nagoro sera karung sitengnga mutangnga kellai. Tu sukkuru ji. Sera karung sitengnga. Tapi iro tu natangnga melo nabbariang nasawi menga-menga kampungna sitengnga karung siminggu yanre itu. Makkeda lakkena ningari tuli namainga. Mana kayak nasa di namainga ne amaika mappasu sekka e. Itulah keadaan manusia. Makanya ceddi contoh sinabbarang di maneng alena Nabi Ayyub. Makkeda, magi umelo maddareke na mega mopi madisingnge, na iya malasa. Nike pokko Nabi Ibrahim, Nabi Ayyub alaihissalam. Bukan dia minta kesembuhan, cuma dia mengadukan penyakitnya. Ya. Anni massaniyad durru. Wa anta arhamur rahimin. Malasaka Puang. Kita ini maha penyayang di atas segalanya. Makkuamiro. Pada akhirnya Allah sembuhkan penyakitnya Nabi Ayub alaihissalam, dia gantikan yang terbaik tubuhnya. Sehingga nappagguruangngi gurutta Ustadz Adi Hidayat, makkeda, ko puraki massempajang, usahakan amalkan iye, "Anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Minimal bekka pitu ibaca tungke purata massempajang. Ya, tungke purata massempajang diusahakan baca itu. Ya, monco'mi. "Anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Insya Allah. Ya. Jadi sininna tomatoa malebbi kengke hadire, yako sininna iyaro masalah sebenarnya engka manengngi nappitang ali malebbina Puang Allah Ta'ala gambarang sarekkuammengngi de natollessi akidah. Batena Puang Allah Ta'ala manennengi atanna, nasayanna atanna, nappagguruang manengngi ro makkeda, "Iye, ko kana mola salama'ki, iya nakiri mola masessako tu." Idi mani ke ga meta pitte. Iya ko engka makaddoe, masolako tu. Itu, de na mengkalinga baca, masolaki tu. Niga ko meloki mengkalinga bacana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Ale malebbina nabitta, ulamata dan sebagainya, insya Allah. Ya, jadi terutama ini intinya pembahasan kita adalah jangan sampai masolang akidah hanya hal-hal ada sesuatu yang kita butuhkan. Iya, melomi madising. Ini biasa tu tau e. Ko mittani kasi malasa, sembarang ipodangi, agi-agi ipodangi tu napagau. Iya. Aina tu kanjana ku tolong massapari, rissa makkeda, iya ko engka tau melo pabaraka-barakaki, iya kutenangi jolo pekko carana. Kedede, jappiammi wae tainungi, insya Allah silakan. Atau ko makkeda me usap-usap serta, insya Allah boleh. Nah, tapi ko makkeda ni, ai, de na cocok tu mende pakoro coppola bulue. Ai, mammula ni tulis ya kidahku. Ko mende ni ko coppola bulue. Ini penting. Itu. Apa iya tu ko tau masessa kasi namelo namadising, na degaga teppe'na, agi-agi tipudangnge tu napagauki. Ini kita khawatir. Ya. Makanya mega decenna natampu yakinga, mega toni paddissengeng talolongeng, siattaunni jokka iyewe sapariwi, siaga toni ganna paddissengeng talolongeng, subhanallah. Nassabari paddissengeng talolongeng, napaccui teppe'i Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kapan ada iman tanpa ilmu, maka boleh dikatakan itu buta. Tapi ada ilmu tanpa iman, maka itu bisa lumpuh. Artinya diga jaji. Iya. Iya ko matanre teppe'na tena diga paddissengenna. Agami napagau nasameka saji massempajang tapi deji sekeda agu pagau. Madari tu teruntu tomatoa kasi makkoro. Iya. Biasa termasuk runtu ka tomatoa na saya na ais. Mateppa maji tu massempajang iya ko baca de gaga. Iya, jadi mateppa maulo masigi e. Iya ko baca ciddimi Fatihah bawang. Lebbinna de gaga, tuli makkeda ma idi mani Puang. De gaga. Makkoniro, Pak, iya ko engka teppe, de gaga paddisseng. Iya tosi ko engka tau matanre paddissengna de gaga teppe'na, bahaya to itu. Iyana tu namaderring engka tau iruntu jago maccurita sempajang, de nassempajang. Iya ko maccurita sempajang, boy, ise'na curita tapi de nassempajang. Kede pekko carana tu idi. Jago ise'na nasaba engka mani diakkatenni naseng. Tapi de napagau sempajang. Inilah gambaran orang yang punya ilmu tapi tidak ada imannya. Iya, makanya sukkuruki maraja ri Puang Allah Ta'ala. Narengngi pallomo-lomo lo tuntu paddissengeng, terus najelloki Puang Allah Ta'ala mancaji to mateppe'na. Iya. Pak, de tu nasembarangan tau sini tomatoa malebbi kengke ajare ria teppe ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Makega tau selleng. Banyak orang Islam, Pak. Tapi belum tentu beriman kepada Allah. Sibolaki lagi siddi bola. Siddi bola ye. Maderring ka tau babiang hadir. Massempajang benena, de nassempajang lakkena, siddi bola ye. Engka to rajin lakkena massempajang, benena liwa kuttunna. Engka to massempajang indo ambo, de gaga massempajang anak. Siaga wijanna de gaga massempajang. Iya. Padahal batena luar biasa, pabbere jama ambo, pabbere jama indo, tapi de nulle pakallui wijanna. Iya. Tapi paling lucu, massempajang anakna, Degaga massempajang indo ambo. Degaga. Magi tatama pesantrengnge, naseng emmakku makkeda sibawa bapakku. Ka massempajang mo bapakta, nasedde, Pak. Kai. Yaseng. Emmakta nasedde to. Kebekku pe napatamaki pesantrengnge. Makkeda ambokku, Pak, tabbulu na iya. Aja nasa iya macinro lai. Te, ketu makkoro, Pak. Ini kami dapat dari santri. Jadi itu petunjukna Puang Allah Ta'ala luar biasa, Pak, sekalian. Orang pilihan itu. Jadi terkadang anak nere petunjuk, tomatoa ambo degaga, naisseng, tapi degaga petunjukna Puang Allah Ta'ala. Makanya yakko engka tau sini tomatoa bikin kaja termasuk idi manengnge, tuli nacenningeng atitta Puang Allah Ta'ala, de napadi akkutanang uppanna wenni Salasa, uppanna wenni Araba, uppanna wenni Kammisi, mage, napuji mittoni massapari. Manenneng ko nellai saparinna, padahal korbannya luar biasa. Kan begitu Bapak Ibu yang hadir. Manenneng ko nella sempajanna, manenneng ko nella biri jama'na. Taparakkai madeceng itu. Masare ko desi noto tahajud ko wenniwi. Weh, labasi kasi tahajud. Engka metto ati ri Puang Allah Ta'ala pada-pada yang luar biasa. Masare narekko naselewi ro ibadana tassiddie, nengka wettu irengngi ri Puang Allah Ta'ala. Ini luar biasa. Iya. Makanya satu kesyukuran luar biasa. Sukkuruki maraja ri Puang Allah Ta'ala di mana ke hadir. Itu naringi adisinga Puangnge, naringi awatang, narittukki pangailoreng, teppa lao tu ripada iye. Iye, sampai dene pikkiriki ellinna bensingnge. Dene pikkiriki ro tanagae. Bahkan mariomi ko engka to melo maccokko tota. Kami to tu sini tu merasa senang ketika menolong orang. Iya, engka to tau yaleng oto, ai, mitau je tau lo minrengi. Iya, maka di bali bolana, ko de nengka masiri nappanna, lao no minrengi. Ah, tiliwa kedina tau itu. Iya, nakkeda bali bolana, ko de nengka masiri nappanna, lao no. Engka to tau kasi naseng, we, napuji ladde tu ko engka to minreng otona, laoni mala, assalang kamu itu itakko. Ini luar biasa. Iya. Jadi sininna tomatoa malebbi kengke hadire, perlunna iyaro ipahadire, iyasengnge aga teppe ri lalenna atitta sehingga degaga pakkasiwiang marejji tapagau narekko engkai teppe'e napaddengi Puang Allah Ta'ala ri atitta. Sehingga ada doa diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik." Iya, usahakan baca paddoangnge pas sekali lagi. Iya. Nah, "Allahumma ya muqallibal qulub," eh Puang iya pataggiling-kilingi atie. Iya, ka Puang Allah Ta'ala pataggiling-kiling ati itu. Iya. Makanya illau ri Puangnge, "Tsabbit qulubana," tapattujuangnga kasi atikku, Puang. Iya, bettuanna tania idi tu Puang, labaka kasi degaga. Jaji degaga cetu ko Puang Allah Ta'ala tu simata rinro illau, nampi atitta napattuju ri agamana. Ini penting doa. Ya, "Tsabbit qulubana," tapattujuangnga kasi atikku, Puang. "Wa ala dinika," okko agamata. "Wa ala taati," nania mapato. Ya, sehingga kita ini selalu patuh pada perintahnya Allah. Iya. Nah, sisala tu yako turi to melo doang musibah ko de. Sisala tu yako turi mappasawa muki ko Puang Allah Ta'ala sibawa ko de. Sisala tu narekko turi mata mappasanre matoki ko Puang Allah Ta'ala sibawa ko de. Na iyako engka tau simata mappasanre, matedde keyakinanna ro nasedding. Pada-pada idi turu marepa, turu millo doang, moto mattahajju, massempajang, iyako pole ero isengnge russa, pamanya miri angingnge, tappa samanna tu itu taccapu-capu te kadede sibaka Puang Allah Ta'ala. Maraja elona Puangnge. Engka mani te sibuk gora-gora maga dan sebagainya. Tapi idi insya Allah kadede maraja elona Puang Allah Ta'ala. Sama gai, turi matedde keyakinangnge nasaba engkaki insya Allah simata millo ri Puang Allah Ta'ala. Malah massa akkatenniatta. Apa iko Puang Allah Ta'ala pelo siddi masalah, degaga wedding atanna Puang Allah Ta'ala wedding malang. Ye, maleweni taita kejadian di televisi. Iye, iyako Puang Allah Ta'ala melo patellangi siddi kampung, seperti Aceh dan sebagainya, degaga wedding mahalangi, Pak. Iye, degaga. Mo pekko elona ullena tolino siddi kampung degaga. Ko Puang Allah Ta'ala melo. Iye. Na alena punna mana ji, alena punna tonci, alena makkatenni maneng, alena. Degaga. Iye, atuo-tuongeng alena makkatenniwi, amatiang alena makkatenni, abala alena mana makkatenniwi. Iya, termasuk di mana ke hadir, esso amateangetta, tette'ta amateangetta, onrong amateangetta, saba amateatta, nakkatenni maneng Puang Allah Ta'ala. Nah, penarahasiakangngi Puang Allah Ta'ala. Supaya apa? Engkaki simata sedia mangatta mulewi yasengnge amateang. Ah, yakin nggak idi passapari itu to sedia maneng mate? Iya. Engka mire ke ciamo pamelo yolo. Ya. Engka toro ko bangsana ki akkasi tane-tanai makkeda, mitau ko je mate, Ustaz, de je to mitau, de impa to melo. Atau na, ring mukki jo lala kasi, depa je nagenna Puang ipake mangolo. Mega mopa to kasi mapparelluakki, momoreki no bitokki Puang. Iya. Ini hadirin wal hadirin kena masih Puang Allah Ta'ala. Jadi oleh karena itu sininna tomatoa malebbiking ke hadire, inti ceramah saya pada malam ini, aja lalo gaga mallupai Puang Allah Ta'ala dalam segala hal. Iya kungka mappassikola, na maderri kasi maressa ero peneddinna pakkamajana, insya Allah. Tacoba-coba gere. Palisu ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Saya tujuh bersaudara. Na seddimi tomatoa ambo'mi biasa sappa dalle. Neke tu ri maraja seddingenna tomatoa makkadena, iya pumucau insya Allah. Namase Puang Allah Ta'ala. Assikola ko matteru. Engka manemmu tu dalle nanrekki Puang Allah Ta'ala. Turiro keyakinan ro. Iya, alhamdulillah. Napassikola pitu massilessureng. Naimi jama-jamanna mabbelu bangku, mabbelu piso. Macenne lo kega, tapi alhamdulillah. Iya. Kuasa Puang Allah Ta'ala. Iya. Manu'-manu' e lagi, Bu, siaga eganna anakna, hanya dua punya modal, hanya bisa terbang. Tapi wedding natuo siaga eganna wijanna. Coba, ko mipikiriki, manu'-manu' ye. Tapi kuasa Puang Allah Ta'ala. Yang penting apa? Intinya kita ini selalu berserah diri kepada Allah, berdoa kepada Allah, minta kepada Allah, maka Allah akan selesaikan segala masalah kita. Ucapan apa itu? Termasuk seringlah membaca, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyul azim." Yang kedua, seringlah membaca, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Yang ketiga, seringlah membaca, "Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim." Insya Allah, dengan bacaan ini, doa ini akan membuat kita selalu berserah diri kepada Allah, sehingga ketika kita serahkan kepada Allah dan Allah akan turun menyelesaikan masalahta, maka akan terselesaikan dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian mungkin sempat saya sampaikan. Teddempaika, kalau saya sampaikan ini sangat sebentar sekali, nekia mamadeni tu wedding tamamalakeng, teddempaika aku tappa salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.